Пагалыме чоҥештыше-влак! Самолёт Таллин, Москва, Йошкар-Ола 70 минут гыч чоҥешта. Чыладам шке верышкыда шинчаш йодам. Марий Эл авиакомпаний тыланда лыжга чоҥештымашым тылана. Интернетым чӱктен, тый денет мутланаш, шуко поро мутым погынен каласаш, жап шагал кутыраш, шуко уло ойлаш. Ой, кузе гын, йолташ, шӱм-чонемым почаш? Чоҥештем, чоҥештем, Таллин гыч чоҥештем, Эстон мланде гыч мый Марий Элыш вашкем, солалтен наҥгаем, йот элым ончыктем, вот тунам мыланем тый лият пелашем. Оксамат погенам, евро дене тӱлем, самолётлан оксам погаш ынде шонем, кеч пытартыш теҥгем тыланет кучыктем, вучо мыйым, шонем, мый мием чоҥештен, чоҥештем, чоҥештем, Таллин гыч чоҥештем, Эстон мланде гыч мый Марий Элыш вашкем, солалтен наҥгаем, йот элым ончыктем, вот тунам мыланем тый лият пелашем. Наҥгаяш кумда элым ужаш, ӱмырешлан ваш-ваш йӧраталын илаш, ушем дене шонем, тыйым чот ужынем, самолёт наҥгая, лийына ме пырля. Чоҥештем, чоҥештем, Таллин гыч чоҥештем, Эстон мланде гыч мый Марий Элыш вашкем, солалтен наҥгаем, йот элым ончыктем, вот тунам мыланем тый лият пелашем. Чоҥештем, чоҥештем, Таллин гыч чоҥештем, Эстон мланде гыч мый Марий Элыш вашкем, солалтен наҥгаем, йот элым ончыктем, вот тунам мыланем тый лият пелашем.